Kardom, don marli atum. Kechengsi kadokave aphan sitame adap keme kardom pajir-iklo, kardom. Neli channel along nangkehumri pachoro parpiklo kadokave aphan sitame pini lithot sitame neli Diphu to Bokolia honglokpet ansi nelitum paleji pu. Lasi Diphu to Bokolia vlog si pini lithot tame neli nanglitum aphan paklangpo. Honglokpet an pini abangke nelitum paleji ke. Lasi nelitum pini abang neli novet kali kedamji, hempen kebar buklo non abangke, neli bongso pensi pini abangke kedamji pu. Lasi pini a-travelling vlog sitame Diphu to Bokolia sitame honglokpet anlo pini abangke pale damji don marli atum. Lasi lapu nanglitum tame nangdun-ik bomnon, nelitum tame hempen non bar-ikpo pulo jo. Nonsi nelitum dak Silveta Reserve an nangle lang jo, don marli atum. Diphu pen direct dak ansi nangsangpinlo pini abangke. Dak Silveta Reserve alongsi dolang non abangke. Pini arni ta lamso e amatsi ingsam duklo jo, amatsi dak lamso kesang arni chingtokang. Dak Silveta Reserve si dolang jo, dak tovar alongsi dolo. Neli bong lapusi do jo. Lake, neli bong daksi do jo. Kangsam onglo thulata, amatsi dak lamso kesang kang jo, dak Silveta Reserve along. Dak Longnit along bai nangsang sedalo pini abangke, direct dak ansi vangthorlo jo. Silveta Reserve alongsi dolang non abangke. Non alomso dak sangpo, alomso pulote dak pen dampo pulo nelitum. Lang arki si hai thorlo dak along. Dak Silveta Reserve pen non abang direct Bokolia ansi nelitum pale-ikpinpo pulo. Non dak Silveta Reserve pen bar-ikpo pulo jo nelitum. Dak damnang bonke. Non abangke nelitum dak Bokolia nanglelo jo, Bokolia la Rajapathar mate Recho Hidi pu ili Karbi pen ke. Dak la lele aphrang dak langroi do jo, neli nanglitum aphanta paklangpo jo. Kelang meso kali jo. Langroi ta jo, ta jo. Dolong ke lake, ho lake jo, dolong ke. Dolong la dingpik an. Oh, dak pen jo. Checharimlo jo. Dolong dingpik an lake jo. Dolong ke. Ano. Jo. Ladak penlo jo kecheng jo. Kecheng pen dak penlo. Oh, la checharim anlo jo, dolong ke dinglo ke jo. Oh, ladak anlo jo. Don marli atum. Non neli nanglitum aphan paklangpo back camera pen. Lang meso kali jo. Lake jo. Langroi ke. Bokolia along aroilo labangke. Jo, kelang me he jo. Lang mesen di jo. Aroi ke. Aroi the tam jo, dak ke jo. Jo. Arni ta so chiklo jo. Dak an abangke, dak an nangkele ahut abangke. Nelitum dak pen non malomso kilo pote. Dak pen nelitum direct Rajapathar mate ili Karbi pen ke Recho Hidi pu adim an palepo, ladak te direct honglokpet palepinpo, don marli atum. Non nelitum dak pen malomso pulote dak pen barpo, pu jalo jo. Lapu abang ya, anung nathulo jo. Anung nathu ta kelang me he ya. Aroi jo, lapu pen jo kelang. Lapu pensi hopu an ta keli jo. Kelang me he. Dolong ta di. Non nelitum dak pen direct Rajapathar mate ili Karbi pen ke Recho Hidi pu adim an palepo. Ladak te hadak lerok te honglokpet an palepinpo. Don marli atum, non nelitum dak pen kebar-ikpo pulo. Don marli atum, non mai dak honglokpet an nanglelo jo. Rajapathar mate Recho Hidi abang nanggur vedetlo pu direct vangthor. Pu jo, jirpo ta do jo. Apu ta jirpo lo jo. Koson lo, mephu nangpo. Paka, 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 kamsai. Apu jirpo te amsi do jo non non. Aksi dolang. Pini mate, pini a-vlogs abang lapu-an si neli kangton-iklo. Next vlogs along ilitum chetong thek nang. Kadokave aphan sitame, dome thak, kardom.